Governu sei lansa aplikasaun móvel Institutu Nasionál Seguransa Sosiál nian atu bele asesu kona-ba kontribuisaun husi benefisiáriu sira. Governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun no Institutu Nasionál Seguransa Sosiál sei lansa aplikasaun móvel ida atu fasilita benefisiáriu sira bele asesu informasaun sira kona-ba karreira kontributivu no halo simulasaun valór pensaun iha futuru. Ami bolu ne'e katak mobile app. Ne'e ami sei lansa fila fali, bolu fali ita-boot sira mai. I sira ne'ebé hetan ona kartaun mós, sira iha tama iha QR ne'e, sira hatene ona katak, oh, ha'u kontribui to'o ona hanesan ne'e, maibé keta haluha, labele ko'alia balun fali. Maibé sira tenke mai INSS para foti sira-nia password mak foin tama. Tanba ne'e la naran tama arbiru. Tenke hetan password, ita-boot nia password, ha'u-nia password la hanesan. Governante ne'e afirma, maski sei lansa aplikasaun móvel, maibé INSS sei atribui nafatin kartaun ba benefisiáriu sira. Momentu agora kartaun INSS ne'e fahe to'o ona ba instituisaun sira, governu ninia mós fahe ona, iha parte Parlamentu Nasionál mós fahe ona, sei kontinua prodús. Sei fahe hotu ema ne'ebé mak kontribui. La'ós fahe tomak ba ema hotu. Só ema ne'ebé mak kontribui. La fó ba komunidade tomak. Kuandu nia kontribui ba INSS, ba Fundu Seguransa, Rezerva Seguransa Sosiál, i nia direitu para simu kartaun ne'e, para nia bele haree ninia osan ne'e hira ona maka tama durante ne'e nia kontribui hira. Enkuantu iha reuniaun Konsellu Ministru semana ne'e, Ministra Solidariedade Sosiál Inkluzaun, Verónica das Dores hamutuk ho Prezidente Konsellu Administrasaun INSS, Arlindo Pinto, aprezenta relatóriu kona-ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál nian. No aprezenta mós aplikasaun móvel INSS, ferramenta dijitál ida ne'ebé permite utilizadór sira hodi asesu informasaun sira kona-ba sira-nia karreira kontributivu no halo simulasaun husi valór nia pensaun iha futuru. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.